Arfininngorpat januaarersuup ulluisa 20-anni nunatsinni illoqarfiit tamangajammik kulturisiortitsiniarput. Unnuk kulturisiorfik unnuk manna sammissavarput pulaartoqarluta, ilanngutassianillu takutitassaqarluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa unnuk kulturisiorfik ukiut 24-issaat, imaluunniit 22-issaat, tassa coronap nalaani pinngitsooratta unnuk kulturisiorfik ukioq manna nunatta illoqarfiisa amerlanerini ingerlanneqassaaq. Taanna unnuk maannalu immaqa aamma oqarsinnaavugut ualeq, ila amerlasoorpassuit ualeq ilannguttalermassuk. Kulturisiorfik nunatta atuagaateqarfiata ukioq 2000-imi nunatsinnut ilisaritippaa imaluunniit oqarsinnaavugut ammaqqaarpaa. Taamanersuarlili tassa ukiut tamaasa 2021-mi, 22-milu coronap matusinerani soqanngeriarluta ukiut tamaasa ingerlanneqartalersimavoq illoqarfiillu amerliartuinnavissut ukiut taakku ingerlanerini ilannguttarsimallutik. Issiaqatigaa Kaalisate Møller, Nunatta Atuagaateqarfiani avammut tusagassiisartutut atorfilik, haluu. Haluu. Aamma Maria Dorthea Mølgaard, Air Greenlandip sulisoqarnermi ineriartortitsinermilu immikkoortaqarfianeersoq. Tamassa ilissi. Lisaati, Nunatta Atuagaateqarfianit arfininngorpat januar 20-anni suliffeqarfiit, atuarfeqarfiit allallu peqataasartut. Qanormita ukioq manna soqutiginnitsigisimappat peqataanissaminnut? Siullermik naqqilaassaaq 2001-imi tassa unnuk kulturisiorfik aallarteqqaarpoq. Etsimi? Aa, etsimi. Okay. Aa. Ja. Tassa Nunatta Atuagaateqarfia taamanimiilli ataqatigiissaarissutut suliaqartuuvoq unnuk kulturisiorfimmut. Taamanimiilli tassa qanoq illoqarfiit peqataatitaqartoqartuaannarsimapput, ilaatigut immaqa aallaqqaammut illoqarfiit ikinneroriarlutik amerlisiaq illoqarfiit nunaqarfiillu aamma ilanngullutik, qanoq unnuk kulturisiorfeqartalersimallutik. Taava massakkut kulturnat.gl-i tassa taanna aaqqissuiniartut unnuk kulturisiorfitsitsiniartut immersuiffissarivaat. Tassa tassuuna maluginiarpagut illoqarfiit assigiinngitsut aamma peqataatitsisut aamma nunaqarfiit sioorapalummut allaat aamma immersuisoqarsimasoq. Illoqarfiit tamavimmik ukioq manna peqataaniarnerlutik? Ukua kulturnat.gl-ikkut immersuisut taakkua maluginiaraanni soorunalimi aqagu immersuinissaq aamma periarfissaagami. Taava nalunarallarpoq ilumut illoqarfiit tamakkerumaarnersut, kisianni tassa qanoruna suliffeqarfiit peqatigiiffillu amerlasoorparuit immersuereernikuupput. Tassa Nuummi amerlasuut kisianni aamma illoqarfinni assigiinngitsuni aamma aaqqissuussisorpaalussuaqarpoq. Maria Dorthea Mølgaard, ilissi illoqarfiit tamaasa aamma suliffeqarfiuteqarfigaasi. Taamatut oqarsinnaavugut Air Greenlandimi. Tamavimmik peqataaniarpat? Naa, kisianni maani Nuummi, taavalu Kangerlussuarmi, Ilulissanilu unnuk kulturisiortitsissapput. Aa. Sinnerani immaqa sulivallaarsimapput imaluunniit qanoq? Imaat, ukua pingaarnertut mittarfeqarfiup pigisarpai. Uagut Air Greenlandip timmisartut mittarpugut heliportinut, mittarfeqarfinnut assigisaanullu. Taava uku pingaarnertut Kangerlussuarlu Ilulissallu peqataassapput. Aa. Unnuk kulturisiorfik suliffeqarfippassuit tassa peqataaffigisarpaat. Lisaati, ilissinnut Nunatta Atuagaateqarfianut paasiniaasarpat sumi arlaannik? Tassa Siusissukkulli novembarikkunnili paasiniaallattaalereernikuupput qaqugu unnuk kuulterisiortitsisoqassanersoq. Tassa siusissumik taamatut paasiniaaneq aamma aallartikannereertarput. Taava decembari qiteqquterilaarnerani nittartagartaarput nutaaq. Immersuiffiusinnaasut taanna, qanoruna, immersuiffiusinnaanngoriarmat taava immersuillutik tassa aallartikaareerput. Tassa taamanimiilli. Ja. Tassani taanna iserfigigakku, nittartagaq qanormaa ateqarnerarpiuk? Kulturnat.gl. .gl. Taava takusinnaagakku Sisimiunisoqassasoq, Paamiuni, Nuummi, uffa sunaaffa iluamik misissuigaanni illoqarfiit immikkoortinneqarsinnaasut imaluunniit kommuneqarfiit, ilaa? Qanoruna? Suu, tassa ujarliuteqarpoq. Nittartagaq taanna kulturnat.gl iserfigigaanni. Taava uani tuugassaqarpoq qulaatungaani pilersaarutit. Taakkua taanna tooraanni saamiatungaani nuiumaarput, suna, sumiiffiit kommunit toqqarneqarsinnaallutik. Aap. Suu. Uterfigeqqissavassi Ane Selloqi, Maria Dorthea Mølgaard aamma Lisaate Møller. Erniinnannguaq uterfigissavassi. Tassa unnuk kulturisiorfik Sisimiuni ingerlanneqalerpat paassassarsiorfigineqarsinnaasut 30 missaanniissapput suliffeqarfiillu peqataasussat ilaat oqaloqatigaagut. Peqqissaasut Paarma aamma Nivi arfininngorpat ualikkut Sisimiut peqqissaavianni naapinneqarsinnaasut ilagaat. Inuunerissaavigisariaatigut iserteqarsinnaavoq, taava marlunninngaanniit arfineq tungaanut. Taava assigiinngitsunik sammisaqartitsiniarpugut soorlu aappi naqitsinera misissorlugu, ima uuttorlugu, taavalu aap sukkua misissorneqarsinnaalluni. Taavalu BMI misissorneqarsinnaasallutik. Tassuuna immaqa aamma inuit ulluinnarni periarfissaqarneq ajortut aggerlutik misissortissinnaapput taamaasillutik. Kapisineq aamma misilinneqarsinnaavoq. Misilikkiartorsinnaagakkit? Aap. Kapisissuusi. Kisianni inummuunngitsoq. Frugti atorniarpagut. Meqqutiviit atorniarpagut kapoorineq. Mersornermilu. Amiusanik misiliseqarsinnaalluni mersorluni. Inuup amianut assingusunik? Ja. Sooruna misilitsinniarissi? Tassa suliagut ilaat taakkuugamik, taava inuit immaqa takuniassagamik aamma qanoq suleriaaseqarnerluta, sulerisarnerluta. Pissanganartinnerulaarpagut soorlu meqqutit atorlugit takutitsilaarluta inuusuttut qanoq. Neriulluta aamma soqutiginninnerulernissaa immaqa anguniarlugu ilinniarniassagamik kalaallillu amerlillutik suleqatigut. Massakkut ingerlanneqarnerpaagallartut tassaapput spinatsit maannaatitagut. Sisimiut Fresh Farm suliffeqarfeeraavoq siorna aallartittoq naatittakkatillu pillugit Taseralimmi saqqummiussiniarput. Ukua naatittarpagut salaatit nalinginnaasut, taavalu microgreensit Sisimiut naluttarfikkut aamma naatittarpagut. Saqqummiuttussaavagut salaatiutigut maani naatittakkagut Sisimiuni. Takutillugu maani tunisassiortugut salaatinik sinerissamullu nassiussisartugut. Avataaniit aamma krydstogtskibit saaffiginnittалernikuupput kisianni pisiniarfiit tamarmik nalunngilaatigut. Ingerlatsisugut taannalu annertusarlugu ingerlapparput massakkut. Siullermeerlugu ilioraqqaartaratsigit taamannak iliorareeraangatsigit imermut kinittarpagut kuininngitalimmik. Sapaatip akunneranut siornerup tungaanut taamannak isumagilarpakka naatinniarlugit. Taava ullut pingasut sisamat uninngatilaarlugit taartuinnarmi pilutartaannaasarput. Naareeraangata taava apalliit qanoq takutereernerata ullut taqqamunga inissittarpagut. Allinerit naammagilerutsigit anlægginut inissittarpagut. Taamaalillutik anlæggit sinneri annerpaaq taava anlæggi nammineerluni suliarissavaa naatinniarnerit. KNI-p qullersaqarfia unnuk kulturisiorfimmi pisarnertut alakkarneqarsinnaasut ilagaat. Kisianni uagut ukioq manna aalajangerpugut KNI-minngaanniit Ulluunerani ingerlanniarlugu marlunninngaanniit tallimanut inuit meerartallit qasuallaannginneranni aamma meeqqat peqataaniassammata meeqqanut aaqqissuusseqariaratta tamarmik periarfissaqarlutik peqataasinnaanerat taanna siunertaaneruvoq. Aamma pisiniartitsisuusaartoqarsinnaavoq karsinik nioqqutinik scannerisaqattaarluni tik tik, misiliisoqarsinnaavoq misiliisoqarusukkut. Immikkoortoqarfiit nammineq ingerlatsissapput, unammisitsissapput, immersugassaliussapput, titartaasoqassaaq Polar Oilimi meeqqanut pinnatassartalimmik, eqqugassartalimmik. Aamma aningaasaqarnermut immikkoortortaqarfik aamma aaqqissuissaaq, makittangaliussaaq meeqqanut eqqugassartalimmik. Taavalu aamma nittarsaassinermut immikkoortortaqarfipput aaqqissuussissaaq. Aamma una Kisaria, taava maaniippoq ataatsimiittarfik. Suliffeqarfiit namminersortut arlallit aamma unnummi kulturisiornermi peqataassapput. Allaffiit qulingiluat. Taakkulu ilagaat illumi nutarteqqammersumi ataatsimoorussamik allaffeqartut. Kulturnatsimut peqataarusuppugut pissutigalugu siammartikkusukkatsigu aamma tamaani namminersortuulluta, regnskabilerisarluta, bogførerisarluta, akissarsialerisarluta. Taavalu takutikkusullugu kikkuuvugut, sulerivugut. Taavalu allaffittaagut takutikkusullugit aamma attartortitsisaratta allaffeqarfinnik, suliffeqarfinnut allanut. Sermitsiaq AG aajuna iserterluni piareersarluni aallartippoq Dorthe ja Reimer. Hej, Dorthe. Taava namminersortut immaqalu suliffeqarfiit allaffissaaleqisut periarfissikkusullugit aamma allaffeqarfiit uku nutaat qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaangiummat naammassinikut takutikkusussinnaallutigit. Aamma tamaaniippoq pillorissaasartoq namminersortoq Christinami ergoterapi. Meeqqat inuusuttuaqqallu atuartittarneri unnuk kulturisiorfimmi saqqummiukkusuppakka periarfissuunersoq, qanoq imaqarnersoq, taavalu sumorpiaq taanna tunngasuunersoq atuartitsissutigisartagara. iHeart-programmimik taaneqartarpoq. Taanna ersarissarusuppara takkuttussanut. Atuartitsinermi una ersarissartarpara silatta sulisuunerani inuuneq seqinnarissilluni alanngusimasumiilertarnerat, misiginera. Taava taamaalilluni meeqqat annerusumik uku aqquserngit marluk inuunermi ingerlaarfiginerani. Uaniikkusunnermik ajoratta, uaniikkusuttuaannaratta. Taava uaniittarnerup peqqutai suussusersisarparput uaniikkulanerulerniassagatta. Knud Rasmussenip Højskoliani puisi pilanneqartoq takorusukkaanni tassunngartoqarsinnaavoq. Sisamaninngaanniit ammarutta arfineq-pingasunut matussuugut. Tassani pingaarnertut immaqa taasinnaavarput qangali ingerlanneqartarsimasoq puisimik pilanneq, taavalu puisimik suaasaanik nerisitsineq, soorunami ussigassaqartitsineq, taanna qangali pisarsimasoq. Pingaarnertut aamma eqqaarusunnarpoq sanalunneq ukiuni amerlasuuni sulisorisarput, taanna ukiuni 52-inik sulisoq aamma sanalutsitsissoq. Misileerusuttunut misiliisoqarsinnaallugu. Assitoqqanik isiginnaartitsisoqassooq, taavalu erinarsoqatigiitsitsisoqassooq, kaffeqassooq, teeqassooq, kaangeqassooq, inuit pinnguaataannik aamma misiliisoqarsinnaalluni. Eqitarneq. Soorlu nalinginnaasumik tamakkua ingerlanneqarsinnaasut takanani inersuarmi sammisaqartitsissapput ilinniartut. Namminneerlutik aaqqissugaarivaat ilinniartitsisullu. Suliffeqarfiit peqatigiiffiillu katillugit 28 Sisimiuni alakkarneqarsinnaapput paasisassarsiorfigineqarlutilluunniit. Peqataasussallu uku takusagut pilerinarsaaniarlutik makitsinikkut eqqugassaqartitsillutik oqaluttuarput, soorlu Sisimiut Fresh Farmip Facebookia likeraanni. Ukua siutequteqqat taavalu mobiilipput puttaqutitalik. Tuiluararlu imaattumik allannilik Starkimingaanneersoq aamma ilaassaaq. Imminut assililluni arlaannik unammisitsisoqassaaq taanna kingusinnerusukkut aaqqissuussaq inaarsarneqassaaq, kisianni eqqugassat ukua pingaarnertut eqqorneqarsinnaapput saveqqiviuinik iluatigut atisaliat oqorluinnartut. Pillorissartinnissamullu eqquisoqarsinnaavoq. Unnuup ingerlanerani makitaasoq. Akeqanngitsumik meeqqaminnik ingerlatsitsisinnaanermini makitaasinnaavoq. Ataaseq makikkumaarpara. Peqqissaasut eqquissaqartitsinngikkaluarput, assatilli qanoq errortorluartigisarneritit paaserusukkukku peqqissaasunukarsinnaavutit. UV-lampi atorlugu takuneqarsinnaalluni qanoq errortorluartigisarnerluta. Taanna misilinneqarsinnaavoq aamma. Taavalu vinæriamut TB-mullu tunngasut paasissutissat paasineqarsinnaallutik. Hii, Sisimiormiut naamik ornitassaaleqerpasinngillat, nuannerunat. Tassa suli issiaqatigaakka Nunatta Atuagaateqarfiani avammut tusagassiisartoq Lisette Møller aammalu Air Greenlandimi sulisoqarnermut ineriartortitsinermullu immikkoortaqarfimmeersoq Maria Dorthea Mølgaard. Suliffeqarfiit ilumoortumik tamarmik pissanganartorsuuneq ajorput, ila ulluinnarni iserfigalugit. Pulaartorpassuarnik kulturip unnuani isertoqarusukkaanni. Qanoruna pissanganarsaasooqarsinnaasoq? Lisette. Tassa soqutiginartorpassuarnik assigiinngitsunik aaqqissuipput. Tassa imaappoq Nunatta Atuagaateqarfia ataqatigiissaarisutut, taavalu aamma aaqqissuisunut, qanoruna tamanut takusassianngorlugit siammaasutut aaqqissuisuuvoq. Tassanilu takusinnaasarparput aalajangersimasorujussuarmik suliffeqarfissuit ilaasuaannartut. Kisianni aamma nutaartaqartarlutik assigiinngitsunik tamarmik soqutiginartunik, qanoruna aaqqissuussisarlutik. Soorlu nipilersortitsisarput, makku eqqumiitsuliortut assigiinngitsut aamma atorneqartarput, aliikkusersuisut. Tassa namminneq suliffeqarfiit peqatigiiffiillu aalajangersortarpaat suliarissanerlutik, tassa pituttorneqanngitsumik. Aa. Tassa ilissi apereqqaartariaqanngilaasi, ima iliorutta ajunngila. Tassa nammineq aaqqissuuttarpaat. Taamaallaat soorlu Nuummi pisussanik pilersaarutimini ikkussiniaruni kalaallisut qallunaatullu ilanngutissagaa taanna piumaffigisarpagut. Sinnerini nammineq sutitsissanerlutik kiffaanngissuseqarfigalugulu aaqqissuuttarpaat. Aa. Maria Dorthea, ilissi Air Greenlandimi suna pissanganartutut tassami aaqqissuuttarpisiuk? Ukua pingaarnertut eqqaasinnaavagut ukiumut sponsoreqartaratta. Assersuutigalugu ukioq manna Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit peqataasoqassaaq. Qilaatersortoqarlunilu taavalu tupaallaannartumik pisoqassaaq. Maannakkut oqaatigisinnaanngilara takkukkaanni paasineqarumaarpoq. Aa. Saniatigullu Chili Klaus peqatigalugu chilitortoqarsinnaavoq, misileqarneqarsinnaapput assigiinngitsut, Danmarkiminngaanniit taanna tikisipparput. Tuukkami katalogini Chili Klausip produktii tuniniagai taakku tassani tuniniartaratsigit. Taavalu uummatip nipaa tusarnaartitsissallutik. Ii, nuannerunarpaluk. Kisianni chilitornissarsuaq taanna. Ersinaasak. Tassami ilai isiginnaarnikuuagut toqqaannartumik ila aallakaatitsisut chilitortoq. Chilitortitsisoq taanna Klausi. Eqqanassaraluttuaq. Aa, ja. Kisianni aamma eqqaamavara, tassa aamma tikisitsiniarpusi. Eqqaamavara aamma herskæg, soorlu tikisikkissi ukiut sunaanerpoq. Meerarpassuit soorunami fjernsyniminngaanniit nalunngeriaramikku. Takkuttut. Taamatut tikisitsisarnersi aalajangersimasumik aalajangiunnikuuisiuk? Pissanganarsarniarlugu soorlu suliffeqarfik angeqimmat nittarsaalluarumallugu taamatut suliaqartarpugut. Aamma ullutsinni suna ukkatarineqarpat inuusuttut meeqqat akornanni. Taakku aamma isiginiartarpagut. Kisianni aamma pingaarnerutittarpagut sponsorikkagut atorluarnissaat. Aa. Tassa ukiup ingerlanerani aningaasaliiffigeqataaffigisimasasi. Ja. Taava unnuk kulturisiorfimmi atorluarlugit. Aa, ja. Suleqatigiinneq taamatut aaqqipparsi. Lisaati, suummi taava inuit pileriginerusarpaat ornissallugit? Tassa tamakkua aalajangersimasumik annertuunik aaqqissuussisartut, soorlu Air Greenlandikkut annertuumik soqutigineqartarput. Nunatta Atuagaateqarfia aamma soqutiginartunik aaqqissuussisuaannarpoq. Illoqarfinni aamma soorlu Sisimiuni takuarput qassimmaa ukua ila taamatut unnuk kulturisiornermi aaqqissueqataasut. Tassa suliffeqarfissuit allat Tusassikkut, Royal Greenlandikkut, soorlu Royal Greenland eqqaassagaanni, kilisaataataa avataq alakkarneqarsinnaassooq. Tassanilu igasuat aamma qaleralilaamiliortussaavoq usserneqarsinnaasunik. Royal Arctic Lineikkut aamma umiarsuaat alakkarneqarsinnaassooq. Issittumi sakkutooqarfik. Tassanilu aamma Naviaarikkut DMI-lu illoqatigigamik aamma tamakku assigiinngitsunik soqutiginartunik aallakaatitsipput. Issittumi sakkutooqarfiup aamma angallataa, alapernaarsuiffik Lavkokki aamma alakkarneqarsinnaavoq. Soorlu tamakkua assigiinngitsunik namminneq pilersaarusiorlutillu takutikkusutaminnik aaqqissuussisarput soqutiginartorpaalussuarmik. Silasioriartussaqaagut. DMI ilaa. Suu. Takanani allaffeqarpoq. Aap. Sakkutooqarfimmi. Suliffeqarfiit nalunngilagut ulapaarfiusorujussuusinnaapput. Taamatullu arpalikusuuginnangajallutik suliassaminnik angummanniartarlutik. Taava ukiumut ataasiarlutik taamatut weekendiusoq ualikkut unnummullu sulinissaq qanormitaava igisarpaat, nalunngilisiuk? Maria Dorthea. Uagut soorlu ukiut kingulliit aallartippugut oktoberip missaani, ataqatigiissaarisuugama. Taava tassani sutitsissaagut siumut pilersaarusioreertarpugut. Taava aamma sulisorpassuaqaratta, kajumissutsimik suleqataarusunik ujarlertarpugut internetitsikkut. Taava tassuuna suleqatigiinneq aallartittarpoq. Kikkut sulissappat sumiitissavagut, pilotit kikkuuppat, stewardessit, assigiinngitsut, ilinniaqqiffissat assigiinngitsut aamma tamarmik saqqummiunneqartussaagamik. Tassuuna pilersaarusiornikkut taamatut kajumissutsimik suleqataarusuttut sulisorisarpagut. Lisaat. Tassa Nunatta Atuagaateqarfianinngaanneerama uanga taava tassani ukiorpassuarni aamma ataqatigiissaarisutut. Tassa imaappoq Nunatta Atuagaateqarfiani ukiuni 22-ni sulinerminni suliami saniatigut aaqqissuuttagarivaat. Tassa sineriak tamakkerlugu aaqqissuussisut ataqatigiissaarisuuffigalugit, siammarterisutullu ila nammineq aamma inissisimallutik. Taava taassumalu saniatigut aamma namminneq aaqqissuussisarput soqutiginartorpassuarnik. Arfininngorpat Nunatta Atuagaateqarfiani ima aaqqissuussinikuuvugut, NAIP-kkut kalattoortitsissapput. Tassa kalattooriarusukkisi takannarsuaq nuannissaqaaq. Taava kisianni kalattoortitsinnginnerminni qilaatersorlaariarlutik, kalattoortitseriarlutik, taamaatilerunik aamma qilaatersoqqilaassapput. Taava unillatsiariarluta Pele Møller Bandikkut aamma nipilersorlutik nuannisartitsissapput. Taava aamma aperinikuugamik inuit pisinnaatitaaffiinik siunnersuisoqatigiit aamma takananiissinnaanerlutik. Tassa akuerinikuuagut, tassanilu nammineq qitiutinniarpaat, assiliisumik takananiititsiniarput, kinaluunniit namminiussuseqarluni oqaasertamik pingaartitaminik tigummilluni assilitikkiartorsinnaavoq nammineq qanoq inuk namminiussuseqarnera aamma ersersinniarlugu qitiutippaat taamatut aamma assilisitsissallutik. Aap. Tassa ornitassagut pissanganarsiartuaaq. Erniinnannguaq aasiit uterfigeqqissavassi. Tassa unnuk kulturisiorfimmi matuminnik ammaasartunut ilaavoq Pinngortitaleriffik, atagu arfininngorpamut qilanaartuutinnguamik videoliorsimasut takulaariartigit. Aalisartut. Uikaniku. Tassa pissanganartunik ilaavoq aamma Pinngortitaleriffimmi sammisaqartitsiniartarnerat aamma ilisimatusarnermut tunnganermik. Kisianni Saatsi, inupparparparpassuit tassa angalaartarput ualikkuminngaanniit aallartillutik. Qassit sumut isaasimanersut misissortarpissiuk? Ima taanna kisitsisitigut uagut ilisimanngilarput. Tassa nammineq suliffeqarfimminni aamma isaasussat killissarititaasut nakkutigisarsimassavaat sillimaniarneq pillugu. Soorlu Nunatta Atuateqarfiani kisitsisarput isaasunik. Taamaalillutik aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu, isertut, ila nakkutiginiarlugit. Aamma suliffeqarfissuit tamakku taamatut inissisimasarsimassapput. Taava tassuunakkut suliffeqarfimmiit suliffeqarfimmut immaqa kisitsisaatigineqarsinnaapput. Maria Dorthea, anngaavutit. Kisitsisarpisi? Ja. Aniasut tamaavimmik matut eqqaani isaatitsisoqartarpoq aniatitsisut. Aniatitsinermi kisinneqartarput. Inuit innuttaasut 4000-ingajaat Air Greenlandimukartarput. Unnuk kulturisiorfimmi. Hej, amerlat. Imaattoq, ilissi aamma tassa soorunami timmisartulerinermik suliffeqarfiugassi. Timmisartut kikkunnut tamanut ikiffigineqarsinnaasut peqassava? Peqartarpa? Ja. Timmisartoqassaaq tassa otte. Taavalu King Aireqassaaq, King Airemi aamma ukua sulisut napparsimaveqarfimminngaanniit, Saanaminngaanniit aggertoqassaaq. Taavalu helikoptereqassalluni, saniatigullu bagværkstedi ammartussaavarput ukioq manna motori, timmisartup motoria qanoruna isikkulik, qanoruna suliarineqartartoq takulaarneqarsinnaassalluni. Saniatigullu de-icer simulator, sermiiaat simulatori nammineq ikilluni misileqarneqarsinnaassaaq aamma. Aa. Hej, pissanganarsiartuaaq. Kisitsisit taakku ilissi sumut atortarpisigit? Tassa taanna sulisoqarnermut pisortarput aniatitsigaanni qujalluni toortagannguaq taanna allaffimminiitittarpaat, taava tassuuna takutittarpaat. Nå, taamatut amerlatigisut iserput, tullissaanimut qanoq iliorsinnaavugut soorlu taamaattoq. Ja, ja. Ilissi ungasilaartukasimmiippusi, ila busserluni. Angumerisassat aamma amerlat. Bussertitsisartusi una? Aat, imaluunniit kikkut tamanna aaqqissuuttarpa? Tassa Nunatta Atuateqarfiata siornatigut aaqqissuuttarnikuuaa taanna. Kisianni tamanna Nunatta Atuateqarfiani aaqqissuunneqassaarnikuuvoq, taamaattumik uanga erseqqissumik oqaatigisinnaanngilara taakku Nuup Bussi kommunilluni taakku eqqortumik akisinnaanerussavaat. Aa. Kisianni suliffeqarfik sorlermaajuna pinerpoq attartortitsiniartoq nalunngilara puigorigaana sorliunersoq. Nå, Maria Dorthea, ilissi aat. Aa, attartorpugut uagut. Air Greenlandi mittarfeqarfiit Kalaallit Airportsilu suleqatigalugit attartorpugut bussit rute 3 saniatigut. Taanna en timekkuutaartarami. Taava iserluartoqarneruniassammat ukua 3 timeinnaagami ammanissarput saniatigut attartorpugut. Akeqarnavianngilaq ilaasunut tamanut. Aa. Taava sukkoortassava? Suli taanna inissilluanngilaq. Kisianni soorlu bus nummer 2-tut, kisianni aamma etsi. Taava taamatut nuukkaajukaarlugu saqqummiunneqarluarumaarpoq inisseriarpat. Aa. Ilissi aamma ilaatigut meeqqanut nuna aaqqissuussisartusi Nunatta Atuagaateqarfiani, taamaappa? Tassa taakkua misissuataaraanni ukiut ingerlanerani tikisitsiuartarnikuuvoq Nunatta Atuaateqarfia. Soorlu Danmarkimi assigiinngitsut tikisinneqartarput, siorna aamma Isua Bandi nipilersoriartinneqarpoq, klovnit tikisitsisarnikuupput, assigiinngitsorpassuit meeqqanut tulluartunut tikisittarnikuuaat. Taava ukioq manna ilaqutariinnut tulluuttumik meeqqanut aamma ilaaffigineqarsinnaasumik aaqqissuunnikuuvoq. Aa. Suu. Nunatta Atuagaateqarfia ukiut ingerlanerini tassa saqqummiisussanik aliikkusersuisussanillu tassa taagorpatit taakkua, tikisitsisarnerit, toqqaannialeraangassi ukiut taakkorpiaat inuit eqqartugaat imaluunniit inuit nuannarisaat eqqorniartarpisigit? Tassa Nunatta Atuateqarfiani taamatut unnuk kulturisiortitsinissami sutitsisoqassanersoq. Tassa suleqatigiit iluminni siunnersuuteqarsinnaapput isumaqatigiillutillu suleqatigiit massakkut suna, qanoruna, sutitsisoqassanersoq. Tassa taamatut Nunatta Atuateqarfiani ingerlanneqartarpoq. Okay. Ilissinnimi soorlu suna ullut makkua nuannarineqarpat taama eqqarsartarpisi imaluunniit? Ja. Ja. Soorlu aamma meeqqaniit inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu målgruppit taakkua tamarmik eqqorniartarpagut. Atuagaateqarfimmi atuakkat soorunami atuakkanik atorniartarneq tassa pingaarnertut suliassarigassiuk ulluinnarni. Atuakkanut tunngasunik saqqummiussassaqarpisi? Atuakkanut unnuk kulturisiorfitsitsinitsinni atuakkanut tunngasunik, qanoruna, saqqummiussassaqanngilagut kisianni kingumut qiviarutta atuakkiortunik aamma saqqummiisitsisoqartarnikuuvoq. Kisianni ukioq manna atuakkanik tunngasumik toqqaannartumik saqqummiisoqarnavianngilaq ukioq naallugu, taanna aamma pilersaarusiorneqartarpoq ila atuakkanik atorniarneriinnaannginnami aamma ilisimasanik ingerlatitseqqiinermi, qanoruna, suliassaqaramik taamaalillutik aamma atuakkiortunik, qanoruna, qanoruna, atuakkiortunik tunngasunik saqqummiisitsisarput, pilersaarusioriarlugit tamakkua. Aap. Suliffeqarfiit pilerisaarinerminnut atatillugu Sisimiuni aamma ilanngutassiami takuarpugut. Eqquiniaasitsisarput. Ila pilerinartorujussuusarput eqqorniagassat. Ilissi taamaaliortitsissavisi atuagaateqarfimmi? Nunatta Atuagaateqarfiani eqquiniaasitsisoqassanngilaq ukioq manna. Kisianni maluginiarpara taamatut aaqqissuussisut arlalippassuit immersuisitsinissaminnik apeqqutinik allanillu sammisaqartitsinerminni eqqugassaqartitsisut. Ilissimi eqqugassaqartitsivisi? Ja. Iseranni paasissutissat assigiinngitsut stanneqartarpoq. Ilinniaqqiffissat assigiinngitsut, suliffeqarnermut tunngasut, timmisartunut tunngasut, assigiinngitsut aqqutaani paasineqarsinnaasut apeqqutit tallimat eqquiniaasitsissaagut 4000 kroner, rejsegavekortimik, Kangerlussuarmi Ilulissani Nuummilu. Tassa eqqorneqarsinnaapput angalanissamut 4000 kroner nalinganut. Eqquinikuuisi ilissi? Ukiorpassuimmi kulturisiorsimavugut. Naamik, uanga eqquinikuunngilara kisianni soorlu immersuisarnikuullunga nalunngilara Air Greenlandikkunut allanullu. Kisianni naamik. Uanga aamma eqquineq ajorama. Illimmi? Uanga ernera eqqaamavara mikinerusoq angajulleq. Aalisarami Royal Greenlandimiilluni. Aalisagannannikuuvoq. Aap. Inequnaq. Aap. Ukioq 2000-imi aallartimmat 2001-imi utoqqatserpunga. Unnuk kulturisiorfik aallartitseqqaarmat nuanneqisoq ukiut tulleriinni. Ilissi eqqaamasarsi nuannernerpaaq suuamita? Maria Dorthea. Uanga Air Greenlandimi 2006-imi aallartippugut. Taamanili ineriartorusaarnikuupput. Kisianni aamma illit nammineq kulturisiortarsimassuutit ima illoqarfinni immaqaluunniit Nuummi. Ja. Ja. Immaqa Saana, aamma soorlu ernera bamsimik nassarluni soorlu taamatut. Aap. Nakorsiartittuusaarluni. Aap. Perroorpa? Tanngallaarluni. Aap. Illit eqqaamasat nuannersuugamita, Lisat? Aalajangersimasumik taasassaqarsinnaanngilanga kisianni maani Nuummi qanoq assigiinngitsut ornittarpagut soorlu Air Greenlandikkut, Issittumi Sakkutooqarfikkut, assigiinngitsunik Inuusuttut tamakkua tikittakkakka nuannarisuaannarpakka. Taamaattumik aalajangersimasumik taasaqarsinnaanngilanga. Okay. Alutornartuaannarput iserfiit. Aa, ja. Tamarmik. Aammalu paasisaqarfiusuaannarlutik arlaatigut. Ukiut tamaasa pissangagisartagara sila qanormita issava? Imaattoq. Iluatsilluarnissaanut sila apeqqutaasassavarmi. Ilissinnut qanoq ippa, Maria Dorthe? Uagut tassa immaqa ajornavianngilaq. Tassa ammassaagut. Ja. Busseqassaaq. Ja. Ja. Sila eqqarsaatigigaanni soorlu Nuummi maani massakkut sermiutiterami. Taannartaa tassa ernumanalaarpoq. Pitsorluttut qanoq aamma angalarusukkaluarlutik immaqa uninngaratarsinnaanera aamma pisinnaavoq. Aa. Tassa taamaakkami quasarpallaartorsuaq aniffigissallugu ersinaalussinnaavoq. Kisianni oqarta immaqa silarlulaaraluartoq. Makkua arlaannik iserluni kaffit, tiit, kaagit, sassaalliutigineqartut nuannillaraangamik. Tamakkoqartarnissaanik innersuussisimavisi? Naamik, tassa kikkulluunniit taamatut peqatigiiffiit suliffeqarfiillu namminneq qanoq sutitsissatillutillu aaqqissuussisuaannarput. Kisianni maluginiartakkagut taakkuupput arlaannik tamulugassaqanngikkunik nerisassaqartitsikkajuttorujussuugamik. Soorlu Nunatta Atuaatseqarfiani uanga atorfeqariarama, nalunngilara sulisut suliffimmi saniatigut massakkut ulapputtut kaagiliorlutik, pølsehorniliorlutik assigiinngitsunillu sanaartorput. Aamma suliffeqarfinni allani taamatut neqeroortarput. Ja. Ilissinnut sutortitsissavisi? Uanga kantinami meeqqat atuarfianni atuartut saaffiginnittarpugut suleqatitsinnut nalunngisaqarnersut, studiaraasernissaminnik katersisuni. Maannakkut aamma taamaaliortitsivugut, ukiut tamaasa taamaattarput. Klassi ataaseq qulinik kaagiliortoq. Taava soorlu 60-it kaagit suliarineqassapput. En timekkuutaarlugit saqqummertagassagut. Aa. Taava tassa akilerpasi kaagit taakku katersisunut. Ja. Taakkununnga. Aa, ja. Ja. Lisaate Møller aamma Maria Dorthea Mølgaard Nunatta Atuagaateqarfianit aamma Air Greenlandimit unnuk manna peqataasinnaagassi qujanarujussuaq. Qilanaarnaqaaq arfininngornerup ingerlanissaa paasissallugu. Qilanaarnartuaannarpormi unnuk kulturisiorfik imaat sammisassat amerlasoorsuuneq ajormata aamma ukiup taamaalinerani. Immaqa taanna pillugu aamma aaqqissuuttarparsi. Inissilluavissimagamikku ila taamani 2001-imiilli januaari naajartornerani taarseruttorluni issileruttorfiani massakkut kisianni ila issinngikkaluarpoq. Tassa taanna inissisimanera aamma torrallataavoq. Taamaalilluni ila qanoruna. Nuannisaarlutik angalasarput, takorusutaminnik paasisassarsioriffigerusutaminnullu orniguttarlutik. Aappi, qujanassusia isersinnaagassi Lisaate Møller aamma Maria Dorthea Mølgaard. Qujanarujussuaq arfininngorpallu sulilluarisi. Qujanaq. Ingerlalluarisilu. Qujan. Tassa Nunatta Katersugaasiviani aamma immikkuullarissumik aaqqissuussisoqarpoq. Katersugaasivimmi aqutsisoq Frederik Fuja Larsen ualimut oqaloqatigaarput, aperaarpullu arfininngorpat katersugaasivissuarmi sutitsiniarnersut. Ja, tassa arfininngorpat unnuk kulturisiorfimmi nalunaaqutaq sisamani unnukkut arfineq-marluk tungaanut katersugaasivik unnuk utoqqamiittut ammassavarput. Tassani katersugaasivilerisut ilaat immikkut suliaqartut naapinnaqarsinnaapput, oqaloqatigineqarsinnaallutik, taavalu apeqquteqarfigineqarsinnaallutik. Tassa saqqummersitani siammarluta inissisimajumaarpugut inunnik pulaartunik naapikkunisigut imatut apeqqutissaqarunik apersugisinnaallutik. Nammineerluta uagut aamma saqqummiissassaagut. Kisianni tassa uani Saqqummersitani inuit ingerlaartussaammata, piareersimaneq tassaavoq inuit apersuerusuttut apeqqutaani akissuteqarfigissallugu. Aa, pissanganarpaluk. Taava taakkuninnga immikkut ilisimatusarsimasunik oqaloqateqarsinnaaneq qanorpiaruna aaqqissuussimagissi? Assersuutigalugu soorlu ujaraannernik sakkulinnut sammisaqartoq taanna tassa aperineqarsinnaassaaq imaluunniit saqqummiissaaq aamma. Tassa Tunup avannaarsuani allorniusaq avannarpassisuusoq 82-imi tatersuup sinaani itsarsuaq aasiviusarsimasoq. Siornaak misissukkavut taavalu ukioq manna nangitassat. Tassa taakku pillugit paasisat nutaat takuneqarsinnaassapput taavalu soorlu sakkualuit aamma katersorsimasagut aamma inuit assaminnik namminneq tigullugit attorlugit, ila itsarnisarsigut taakku katersortagaat namminneq attorlugit aamma misigisinnaavaat. Aamma asseqassaaq, filmiliani aamma ersittoqassaaq. Tassa apersuisinnaapput paasisagut pillugit. Taavalu taakku saniatigut qallunaatsialerisoq aamma takananiissaaq saqqummersitami. Tassa Kujataani qallunaatsiaqarfikoq aalajangersimasoq silaannaap allanngoriartornerani uukkaakkiartortoq misissorneqarsimagami. Tassa taanna pillugu suliaqartoq naapinneqarsinnaajumaapput aamma oqaloqatigalugu paasisat nutaat pillugit. Tassa aamma artaqaratta, taava aamma kulturikkut tigussaanngitsut pillugit aamma katersugaasivilerisoq aamma naapinneqarsinnaajumaarpoq. Siulitta anersaarsiornittut silarsuaq taavalu upperisatoqaat pillugit oqaloqatigalugu. Aap. Tassa saqqummersitasi assigiinngitsuugamik immikkoortaqarfikkaarlutik. Tassa tamavimmik immikkut oqaluttuartoqassappat? Suu, tamatta taakkua immikkut inuttalissavagut, taakku eqqaasakka, inuit tassa tallimaassaagut saqqummersitani siaarluta naapinneqarsinnaasut. Tassa saqqummersitsisut tamarmik ammassapput. Tassa angalaarnerminni inuit, taakku inuit eqqaasakka naapittassavaat. Kingullerpaaq katersugaasivilerisoq tassa illutoqqanik isumaginnittorput aamma ilaassaaq, tamaaniissaaq. Taassuma tassa illutoqqat ullumikkut siunissamilu unammilligassartut pillugit saqqummiisussaavoq. Tassa soorlu ila ullumikkut inuit illoqarfinnut anginernut nutsernerisa kingunerani illorsuarpassuit portusuut nutaaliaasut sanaartorneqarput taavalu illutoqqallu ersiunnaaraluttuinnartutut taaneqarsinnaallutik. Tassa taakku illutoqqat eriagisassat aserfallatsaalineqarnissaannut unammillernartui nuisat amerliartornerat eqqartorneqassapput. Tassalu aamma saqqummiisoq aamma oqaloqatigineqarsinnaajumaarluni. Tassa taassuma saniatigut aamma meeqqat eqqarsaatigalugit illuliassanik qiortaatinneqarumaarpoq. Oqarta soqutigineqartorujussuusarput uku timit paniinnarsimasut qilakitsumik nassaat. Taakkuami? Suu, tassa una eqqaariara, kulturikkut tigussaanngitsunik katersugaasivilerisup taassuma aamma tamakku eqqartussavai. Aamma takanani nikorfassaaq inuit paniinnarnikut eqqaaniittussaavoq. Tassa upperisarsiorneq taavalu imaattoq anersaakkut siulitta inooriaasia pillugu oqaloqatigineqarsinnaavoq. Tassa taamaalilluni aamma qanoq inuit paniinnarnikut aamma eqqaaneqarsinnaavoq. Aap. Frederik Larsen Foged, illit sorliit oqaluttuarissavigit? Uanga ukiuni 4500-ni uterumaarpunga. Taamanikkut pisimasut Tunup Avannaarsuani aasivissuaqarfik nassaarineqarnikoq taanna siorna ingerlatarput nangitassarpullu taanna uanga imaattoq saqqummiutissavara. Imaattoq, soorlu aamma inuit apeqqutissaat pissanganalaarsinnaassasut ilissiulluni. Suu, tassa imaattoq assinik isiginnaartitseriarutta taavalu aalasuliani aamma takutitseriarutta imaassinnaavoq aamma apeqqutissanik namminneerlutik inuit aperisut. Assit ingerlaartussaapput taavalu uku eqqaariikkakka sakkut katersorsimasagut tamakku aamma namminneq tigullugit attorlugit misissuataaleriarunikkit aamma apeqqutissaqarsinnaassapput ujarak suunersoq, sumut atorsimanersoq ilaalu ilanngullugit. Qilanaarnaqaaq. Frederik Fuja Larsen, arfininngorpat ingerlalluarisi, takuara ualikkut sisamaniit unnuk arfineq-marluk tungaanut ammassasusi. Ila? Suu, tassa ilumoorpoq sisamani arfineq-marluk tungaanut ammassat. Qujanaq, sulilluarisi. Qujanaq. Assa aamma Nunatta Katersugaasiviani assorujussuaq soqutiginassaaq, unnuk kulturisiorfimmi pulaarlugu. Tassa arfininngorpat ualikkumiit immikkut ilisimasalippassuit soqutiginassaqaat. Ilisimatusarsimasut alla oqarsinnaavugut qilassuarput pillugu ilisimatusarsimasoq astrofysikeri Ivalo Paarlak Christensen aamma saqqummiussissaaq. Tassa qilassuup pullattakkap ulloriarpassuallip ataanigooq oqalugiarniarpoq Ilisimatusarfiup eqqannguani Arctic Hubimi Kivioq 5-imik Atrasilimmi. Ivalo Paarlak Christensenip oqaluttuameernganit takusaqalaatsiassaagut, toqqorsivitsinneersuuvoq. Sammisai paasilluarniassagatsigit taanna takulaartigu. Qanganilli inuiaqatigiit ullorisaatoqarnikuugamikkit angalanissamut sumiissusersiutitut. Ullumikkut aamma atorneqalaartartut suli paasinikuuara. Taava uanga aamma soqutigisaralugu misissulernikuuara qanoq ateqarnersut makkua ullorissat katersuunneri kalaallisut vestgrønlandsk taavalu tunumiusut qanoq ateqarneri katersulernikuuakka. Taava saqqummiutilaarnikuugakkit aallarteqqammerlunga taamanna katersilerninni. Taava kalaallininngaanniit allagarsisarpunga, allaffigitittarpunga soorlu. Aa, una aamma atinassaarigakku. Taava tassuuna aamma Kalaallit Nunaannut suli attuumassuteqartutut misigalunga soqutigisara atorlugu ima attuumassuteqartutut misigisarpunga. Ivalu Paarlak Christensen tassa arfininngorpat ualikkut Arctic Hubimi Kivioq 5-imiittumi ualikkut nalunaaqutaq pingasuniit arferngup tungaanut oqalugiartassaaq aamma soqutiginaqaaq. KNR Radio TV-lu arfininngorpat aamma ammassapput ualikkut nalunaaqutaq marlunniit tallimat tungaanut. Aallakaatitsisartut ilaat naapissinnaassavatit. Aallakaatitsiviillu takusarsinnaallugit hamanna ilaatigut issiavigut, sofagut, pulaarsinnaavasi. Massakkullu sammisamut allamut saalaassaagut. Naggasiilluta aallakaatitassatsinniit qilanaartuusiilaassagatta, tassa piorsarsimassuseq sapaatiuppat unnukkut aallakaatissagatsigu imaraalu Uummannami 2023-mi septembarip qaammataani akunnerni 24-ni arpaqataasimasut aallakaatitassiarineqarnerat. 11-nik ukioqarpunga. Qanoq arpatsiginiarpit? Asu, naluara. Massakkut qanoq arpatsigereerpit? Maannakkut qulaatuaannarput. Aqagu tungaanut arpattoqarniarpit ilaaginnaviniarpit? Angerlassuunga, sinilaassuunga. Aqagu arpakkiaqqissuunga. Maanga apuukkaangavit arlaannik sutortarpit? Tamulungassan tamussertarpunga peqqinnartumik. Arpanneq qanoq tapersersuitigivit? Arpannermi tapersersuisorujuuvunga. Ukioq manna aatsaat siullermeerlunga peqataavunga. Ernerput peqataarusummat tapersersorlunga. Taavalu soraluga peqataasussaariarmat. Ja, aallakaatitat tamaat isiginnaarusukkukku piorsarsimassuseq Uummannami arpatsitsineq, tassa taamani aamma Neriuffik katersuiniunneqarpoq. Piorsarsimassuseq Jens Thorinimit aallakaatitassiarineqartoq sapaatiup unnukkut arfineq-pingasunut isiginnaarsinnaavat. Illeq unnuk manna tamaanga killeqarpoq, pulaartorisimasagut peqataasullu allat qujaffigaagut, qujanarlu isiginnaarassi.